Azul fell-awen i merra, i wigad akk i d-yettmuqulen TQ5 tameddit-agi, tadwilt Ayen Uran i d-yuɣalen ar ɣur-wen deg uṭṭun-ines wis tlata. Di tedwilt n wass-agi ad yili yid-neɣ inebgi, wagi d Ṣabiḥ Yaɛisi, Ṣabiḥ At Yeḥya. Tanemmirt a Ǧamal, tanemmirt i TQ5 i d-ifkan tagnit akken ad d-hedreɣ ɣef udlis-iw. Ẓriɣ ara, ssarameɣ xas ad iɛjeb aṭas widak i ɣ-d-ittmuqul. Tanemmirt, Ṣabiḥ. I wakken ad nemmeslay dɣa ɣef adlis-inek, adlis iwumi tsemmaḍ Izmamen n tusnakin, ad yili yid-i i wass-agi umeddakel-nneɣ Naṣer Uqemmum, aselmad n tmaziɣt d umyaru diɣen deg unnar-agi n teqbaylit. Azul a Ǧamal, tanemmirt-nwen. Azul akk a Ṣabiḥ. Almi d iseggasen n 90, ulac win yumnen, neɣ win s-yennan, tamaziɣt ad tekcem annar n tussna. Ma tufeg akk, ttwalin-tt medden d awal, d ameslay di tezlatin d isefra. Ulamma ffɣen-d kra n wungalen, Asfel d Tafafa n Racid Ɛlic, Askuti n Saɛid Saɛdi, tizmamin n yisefra d tezlatin, ma d tussna ulac akk. Anagar awal, anagar amawal n Ɛli At Muḥend, i d-yeffɣen deg useggas n 1954 ɣef tdawsa d umeslay d umuḍin. Asezɣan n tseftit i d-yeffɣen deg 1986 di tesdawit n Tizi Wezzu, wagi d anelmad, sddaw leɛnaya n Remḍan Ɛeccab, yakk d umawal n tusnakt i d-yeffɣen di tesɣunt Tafsut deg 1984. Dɣa, deg uneggaru-agi, aṭas i yeḍsan ussan-nni. Qqaren, iwumi amawal n tusnakt, ma ulac wara tt-yeɣren, ulac aɣerbaz anda ara ɣren. Seg-s ɣer dagi, nnulfan-d, ttuẓergen-d imawalen nniḍen n tussna, am izerfan, iselman, akal, tasnaselkimt akked tusnakt s umata. Ayen i ɣ-d-isemlalen ihi ass-agi d ungal i d-yura Ṣabiḥ Yaɛisi, ungal iwumi isemma Tusnakin s teqbaylit, azmam amenzu, llan axaṭer izmamen nniḍen ad nemmeslay. Mačči d ungal a gma. D adlis. D adlis, d ayen ibanen. D adlis, atan tettwalim-t-id akka tura, widak i d-yeskaden TQ5, tettwalim-d adlis-agi, attan tfelwit-ines tamenzut, attan dagi. Dɣa, uqbel ad nemmeslay ɣef adlis, ad nemmeslay ɣef bab-is, Ṣabiḥ Yaɛisi. Anwi d Ṣabiḥ Yaɛisi, d acu n ubrid i d-yewwi deg uselmed-agi, ladɣa n tusnakt, d ubrid akk n tussna s umata? Tanemmirt, Ǧamal. Ṣabiḥ At Yeḥya, akka i qqaren deg tmurt-nneɣ, deg Sidi Ɛic, deg At Weɣlis. Nekk n At Weɣlis, lameɛna rureɣ-d u ɛaceɣ di tmaneɣt, di Lezzayer. Kecmeɣ tasdawit di Lezzayer, ɣriɣ armi wwiɣ diplôme, akarḍas n lmajister di trisiti. Acu kan, ayen i xedmeɣ di trisiti yettwaqqen aṭas ar tusnakt. Ḥemmleɣ si zik-iw tusnakt. Umɛad ur qqimeɣ ara aṭas di tmurt, ungeɣ-d ar daki, ruḥeɣ-d ar daki ar Kanada. Ɛawdeɣ kecmeɣ tikkelt nniḍen ar tesdawit, akken ad lemdeɣ amek i sselmaden tusnakt i yinelmaden. Deg yin, imi kfiɣ tasdawit daki, kecmeɣ xeddmeɣ d aselmad daki di temdint n Montréal. Ama tura, daɣen, kecmeɣ deg yiwet n tidukla imi qqaren Inas, i yesselmaden tamaziɣt daki di aɣerbaz n Inas, i yesselmaden tamaziɣt daki. D yelli i yi-yewwin ar din, imi d-rur yelli, wwiɣ-tt ar din akken ad teḥfeḍ tamaziɣt. Ma tkecmeḍ ar din, ad tefkeḍ afus, ami ufiɣ iman-iw d aɛeggal gar-asen, qeddceɣ am widak akk i ufiɣ dinna. Ihi, atan, ad n-iniɣ, abrid i d-wwiɣ. Tanemmirt-ik a Ṣabiḥ. Ihi ad d-nawi awal ɣef yizmamen n tusnakin i d-yeffɣen deg wagguren-agi iɛeddan di teẓrigin, ɣer teẓrigin Tamagit di Tizi Wezzu. Mass Ṣabiḥ yura-d di tezwart-ines, yenna-k: "Yiwen wass, seqsaɣ iman-iw ɣef wamek i zemreɣ ad ɛiwneɣ tamaziɣt neɣ taqbaylit. Suliɣ, ṣubbeɣ, ufiɣ dakken ḥaca s tussna i zemreɣ ad as-fkeɣ afus. Yal yiwen yezmer, yal yiwen seg-neɣ yesɛa tamusni di kra n tussna. Yezmer ad d-yerr tamusni-ines ɣer teqbaylit. Win ur nessin ara, win ur nuɣ ara tannumi yettaru s tmaziɣt, ilaq ad yebdu. U dɣa, asteqsi ara d-yeddun seg umeslay-agi i d-ileqqem Naṣer, tikti-agi n tira n wadlis ɣef tusnakt, ɣef les mathématiques. Amek i d-truḥ tikti-agi wakken ad taruḍ ɣef les mathématiques srid, mačči ɣef wayen nniḍen? Yeɛni, di tazwara, mi ttuɣaleɣ ɣer tmurt, tawacult-iw, arraw n gma, arraw n yessetma, i d-qqaren ma sɛiɣ kra, zemreɣ ad sen-t-fkeɣ di tusnakt, akken ad ɛiwnen iman-nsen, imi ixuṣ ciṭuḥ deg uɣerbaz n tmurt. Di tazwara, nniɣ-as ad d-aruɣ timsirin-iw, ayen i sseqdaceɣ dagi, ad t-id-rreɣ s tefransist, akken i yella yakan. Umɛad, tenniḍ-as tafransist d ayen tesɛa. Nniɣ-as ad t-id-rreɣ s tefransist, acuɣer ur t-id-ttaruɣ ara xir s teqbaylit? Acuɣer? Labud ma ruḥeɣ ɣer tmurt, yettɣiḍ-iyi lḥal, ma ẓreɣ igerdan ur heddren ara taqbaylit daɣen, labeɛda di tmanaɣt. Heddren aṭas taɛrabt, ɣas akken ssnen taqbaylit, mi heddren aṭas taɛrabt, nniɣ-as ihi, ad sen-sḥefḍeɣ tusnakt d teqbaylit, i snat. Akka i d-truḥ tikti. Tikti truḥ-d, umɛad teṭṭef ciṭuḥ lweqt akken i bdiɣ deg tira. Acu kan daɣen bɣiɣ gar tacciwin kan, uqbel ma ttuɣ, bɣiɣ ad rreɣ tajmilt ɣas tamecṭuḥt akka i widak i ɣ-d-inejren abrid. Mass Remḍan Ɛeccab, Mass Muḥend Liham, d Mass Ḥend Sseɛdi, d nutni i ɣ-d-yuran amawal amezwaru n tusnakt. Ẓriɣ mačči weḥd-sen, yedda Dda Lmulud, Caker, ddan yakk, meɛna d wiki d bab n tusnakt, nutni i ɣ-d-inejren abrid. Imi ruḥeɣ ɣer wannar-agi, ufiɣ-t ur yuɛer ara, yeshel. Imi yella yakan ayen i d-xedmen nutni, ufiɣ-t yeshel. Yettusemma lsas yella. Lsas yella. Dɣa tella ahat ssebba n uzwel-agi, azmam amenzu i yemḍanen, neɣ azmam amenzu i yemḍanen. Anida neɣ ɣer wumi i d-tugmeḍ, i d-tewwiḍ timussniwin-agi akk merra, akken ad t-id-tefkeḍ s teqbaylit i warrac-nneɣ? Llan aṭas, yeɛni, ur zemreɣ ad d-iniɣ, ukni imi kksen, yeɛni, kksen-aɣ ciṭuḥ, mačči kksen-aɣ laṣel-nneɣ, mais kksen-aɣ amezruy-nneɣ. Ulac win ikecmen tasdawit ur yeɣri ara ɣef umezruy Tmazɣa neɣ Leqbayel. Ɣriɣ ciṭuḥ akka ɣef umezruy, ufiɣ-d belli tusnakt-agi mačči d ayen i, mačči d tamaynut i Leqbayel, mačči d tamaynut i Yimaziɣen, u mačči d tamaynut i Leqbayel. Nekki si Bgayet, ufiɣ-d belli Bgayet tella yiwen n lweqt. Tamanaɣt, nezmer ad nini, n tussna. Tamanaɣt n tussna, n tusnakt. Umɛad nudaɣ akka ciṭuḥ sya u sya, imi lemdeɣ amezruy n tusnakt nekki. Lemdeɣ-t, nlemd-it di tesdawit. Umɛad imi lemdeɣ, ufiɣ akken imusnawen n Tmazɣa mgaraden f widak, f imusnawen iɛraben neɣ ifarisiyen, ad d-nini. Mgaraden fell-asen. Mgaraden fell-asen, mačči kif kif-nsen. Ma ad teẓreḍ amezruy n yimḍanen akka, wid i nesseqdac ass-a, les chiffres modernes, yiwen sin akka i nesseqdac ass-agi, tira n wass-agi, Iṛumyen qqaren-asen izwilen iɛraben. Nutni mačči d izwilen iɛraben, nutni d izwilen n Imaziɣen. Ad meslayeɣ ɣef izamulen n tira n yemḍanen. Nutni d izwilen n Imaziɣen. Imi di Bgayet, daɣen di Tunes, yella di Tunes, yella di Lmerruk daɣen, u llan deg Lispan deg lweqt-nni, deg Spenyul, d ussnanen n lweqt-nni i t-id-isnulfan. Uriɣ-d akkenni ciṭuḥ s tefransist, mačči s teqbaylit, lameɛna ad t-id-rreɣ ɣer teqbaylit, aḍris akkenni f wannect-a, anda d-sbanayeɣ belli izwilen-agi i nessexdam ass-a, d Leqbayel, d Imaziɣen i t-id-isnulfan. Mačči d Iɛraben, mačči d Ifarisiyen i t-id-isnulfan. D Leqbayel, d Imaziɣen s umata. Nezmer ad nini, ad d-nesmekti kan d akken, ad d-kemmleɣ deg wawal-ik, ma d-nemmeslay ɣef wannect-agi, ad nemmeslay ɣef tesdawit yellan di Bgayet, anida tusnakt-agi, les mathématiques, tewweḍ, nezmer ad nini, ɣer tqacuct di teswiɛt-nni n yimiren, dɣa Iṭelyaniyen am Fibonacci yettwassnen aṭas, iruḥ-d yeɣra di Bgayet, dagi d ayen yettwassnen deg umezruy. Yettwassen mliḥ, u rnu annect-a mačči d nekkni i t-id-yewwin. Netta i t-id-yuran deg udlis i d-yura, adlis mi yeqqar adlis n leḥsab. Isemma-yas adlis n leḥsab, yura-d deg udlis-nni, deg tazwart, belli netta yeɣra di Bgayet, rfud baba-s yella iqeddec di Bgayet. I Ṭṭalyan, meɛna imi yeẓra di Bgayet ẓewren mliḥ deg tussna, deg tusnakt, yewwi-d mmi-s akken ad ilmed di Bgayet. U d netta daɣen, mačči weḥd-s, yella netta, yella daɣen yiwen, lpap, Sylvester wis sin, i yewwin izwilen-agi ar Turuft, ar l'Europe. Nutni i t-yewwin. Lpap-agi wis sin, kif kif. Yeḥfeḍ tusnakt di Spenyul f Imaziɣen i yellan dinna, i yesselmaden dinna. Dinna yeḥfeḍ fell-asen, netta i yewwi ɣer Lvatikan izwilen-agi, les chiffres modernes. Lameɛna netta ur yelli ara yesɛa, ur yettwassen ara deg tusnakt. Ami d-iwweḍ Fibonacci deg lqern wis 13, deg tazwara n lqern wis 13, yeǧǧa akkin izwilen iṛumaniyen, widak-nni yettarun s isekkilen, l V, l X, yeǧǧa widak, u yesseqdac wiki n Imaziɣen-nneɣ. Umɛad deg wass-n ar tura, merra medden sseqdacen. Segmi di Tefriqt Ugafa i d-kkan izwilen-agi, wiyaḍ, wigad yellan di l'Europe n teswiɛt-nni, ɣilen-as imi llan Waɛraben di Tefriqt Ugafa, ɣilen-as d isekkilen n Waɛraben. Netta Fibonacci s yimmad-is, yeqqar-asen Iɛraben, labud yeɣra s tutlayt taɛrabt. Imi s tutlayt taɛrabt, labud usnanen n lawan-nni, lweqt-nni, ttarun s isekkilen n taɛrabt. Acu kan, deg yidlisen anda ttarun, mačči taɛrabt kan i yellan. Sexlaḍen taɛrabt d tmaziɣt. Llan wawalen, mačči d taɛrabt, d tamaziɣt. Sexlaḍen, mais lɣaci, ma muqlen akken ad d-inin taɛrabt. Kan. Tidet, ma nemmeslay akka ɣef umezruy, yeɛni, d ulaqrar bab-is ad yesselqey ameslay ɣef wannect-agi. Yiwen wawal kan, seg wakken ula di leqrun-agi ineggura, nezmer ad nini lqern-nni iɛeddan, deg 1990, ufan-d yiwet n temkarḍit di tama-agi n Bgayet, dagi d amezruy yettwassnen, qqaren-as afniq n Ccix Lmuhub Ulḥabib. Netta n tama-agi n At Wertiran, yeǧǧa-d yiwet n temkarḍit meqqren, acu kan ayen i d-iqqimen deg-s drus, axaṭer di 57, axxam ideg i yezdeɣ, axxam ideg i zedɣen, meḥsub warraw-is, sserɣen-t Iṛumyen, aṭas i yerɣan deg wadlisen-agi. Yiwet gar teslatin-is tewwi afniq ameqqran, afniq am isendyaqen n teslatin n zik, afniq yeččur d les manuscrits yettwarun ama ɣef tusnakt, ama ɣef tussniwin nniḍen. D acu, yella uḥric deg-s ɣef tusnakt, yella wayen i ixesren, yella wayen i ifesden, xaṭer l'humidité d wayen nniḍen akk, lehwa fell-asen d wayen nniḍen. D acu, am Ǧamal Yaɛisi yakk d yiwen umnadi nniḍen n tesdawit n Bgayet, aṭas i d-rran, aṭas i d-jemɛen deg wi yesseḥbibren fell-asen, ass-agi mazal-iten. Nezmer ad nini, meḥsub d anagi diɣen ɣef tira-agi, ɣef tusnakt, des mathématiques de base, imir-nni sɣarayent-d di tama-agi n Bgayet, ula dɣa tama-agi yerran ar At Wertiran gar Sedduq, terreḍ akkin ar lǧiha n At Wertiran. Ahat telha ad nsiwel gar tiɣri i lɣaci-nneɣ, i wigad yesɛan idlisen-agi iqdimen, leqrun wis 17, wis 18, ama d isefra, ama d tussna, ama d ayen nniḍen, ad ten-id-fken i yisdawanen, neɣ ad xerṣum, ad ten-rren, ad ten-sersen gar ifassen n l'internet-agi, wakken ad ttwalin medden, wigad ay nadin ad afen deg-s, wigad ay ɣren ad afen deg-s. Hata. Akka. Tanemmirt tameqqrant. Ima nuɣal-d s adlis. Ad nuɣal ar wadlis, d ayen ibanen, adlis n Ṣabiḥ, Ṣabiḥ Yaɛisi, adlis Izmamen n tusnakin, txedmeḍ ɣef rebɛa yeḥricen. U dɣa, ma d-nini akkagi, ma d-nemmeslay, nehder akka ɣef tpidagujit-agi n wass-agi, axaṭer keččini tesɣarayeḍ dagi di Montréal, tesɣarayeḍ tusnakt, tesɣarayeḍ les mathématiques, txeddmeḍ s ubrid, ad d-nini, s tarrayt, une méthode i s-issexdamen dagi. Wissen ass-agi amek i nesɣaray tusnakt di tmurt-nneɣ, ad d-nini di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, amek i twalaḍ aseɣri n les mathématiques? Est-ce que la méthodologie, abrid-agi i s-useɣri n les mathématiques, ur yelli ara d ugur tikwal i yettarran tusnakt-agi n les mathématiques am akkenni d adrar i warrac imecṭuḥen, yettaɛer-asen i wakken ad fehmen tusnakt? Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Ma ttmuquleɣ daki, daki ttawḍen ama 80% n yinelmaden seɛɛun azal i ilaqen deg tusnakt neɣ di leqraya s umata. 80%. U warnu ma k-d-inin llan 20% tsemma i nesruḥ. Iɣaḍ-iten lḥal daki. Acuɣer nesruḥ 20% n yinelmaden? Di tmurt-nneɣ, saɛet nesruḥuy akter n 50% n yinelmaden, ma mačči akter. Acuɣer? Ma d-tmeslayeḍ ttruḥun, yettma ur ttissinen ara. Ur ttissinen ara. Labud, ur refden ara tamusni. Di ddunit, l'UNESCO texdem amek i ilaq aselmed ad yili, anda i ilaq ad yaweḍ unelmad, texdem akka des minimums. Ama ad tt-id-nini s tefransist, des minimums akka qu'il faut atteindre. Texdem l'UNESCO lecɣal-agi, u tessufeɣ-d liḥala i yellan di tmurt-nneɣ, deg tmura nniḍen, ma ad teẓreḍ amek i tella liḥala di tmurt-nneɣ, mačči d liḥala i k-yessefraḥen. Acuɣer? Aɛewwiq deg uselmed, aɛewwiq deg uselmed. Aɛewwiq amezwaru d tutlayt deg uɣerbaz amenzu. Agrud ilaq ad s-nselmed s tutlayt i yessen. Ur d-heddreɣ ara ḥaca f uqbayli. Heddreɣ-d akk f Izzayriyen. Kul yiwen ilaq ad s-slemden s tutlayt i yessen. Tutlayt i yeslan tamezwarut, tutlayt n tyemmat. Tutlayt n yemma-s. Annect-a yettwassen di ddunit merra. Ḥaca ar ɣur-neɣ, mačči akka, ḥaca ar ɣur-neɣ deg Tmazɣa i nselmad s tutlayin tiberraniyin. Labud taɛrabt-nni sselmaden di Lezzayer, d tutlayt taberranit, mačči d tutlayt n Izzayriyen. Izzayriyen sɛan taɛrabt-nsen, anda mačči d tamurt n Leqbayel, sɛan taɛrabt-nsen. Ilaq s taɛrabt-nni ad tesselmdeḍ. U dɣa turiḍ-t-id deg wadlis-agi, tenniḍ-d, d ayen i mi greɣ tamawt, tenniḍ-d imusnawen ufan belli ayen, anda i yezdeɣ temsalt-agi n tutlayt n tyemmat deg wallaɣ n bnadem, yakk d wanda i tella la zone, akken as-nsemmi akka, amkan ideg i tella tusnakt, yiwen-nsen. Beṣṣeḥ. Donc, c'est la même zone du cerveau. Donc, tzemreḍ akka ad tfehmeḍ ugar. Deg wallaɣ n lɛebd, deg lmux n lɛebd, llan akka amḍiq i yettwaxdem i wannect-a, amḍiq akken ad nẓer, amḍiq akken ad, llan aṭas n yimḍiqen deg wallaɣ-nneɣ i s tefransist ad d-nini, ils sont spécialisés. Ma nẓer amḍiq n tutlayt tayemmat, yeddukel d win n tusnakt, les mathématiques, logico-mathématiques, la langue maternelle, yiwen umḍiq. Tutlayin nniḍen zgant-d deg umḍiq nnayeḍ, mačči yiwen. I wannect-a, tutlayt tayemmat ad tessifsus tusnakt. Ma hedreɣ ɣef tusnakt, mačči ɣef tussniwin yakk. Tusnakt s timmad-is, tutlayt tayemmat tessifsus-itt. Win ad yessnen tutlayt-is tayemmat, ad yili prédisposé, akken i qqaren s tefransist, akken ad iḥfeḍ tusnakt, les mathématiques. Ad kemmleɣ kan abrid-nni i d-wwiɣ, nniɣ-d waki, bon, tutlayt, ad neǧǧ, lameɛna ɣas Akken nekki azmam-agi d-uriɣ i uɣerbaz alemmas. Ɣas win i yewwḍen ar uɣerbaz alemmas, yessen tutlayt. As-nini yessen tutlayt taɛrabt neɣ tafransist, imi yewweḍ ar din. Lameɛna amek i selmaden daɣen tusnakt, yezleg ciṭuḥ. F ubrid i s-fkan timura-agi iẓewren, anda i nella. Anda i lliɣ akka di Québec, seg timura timezwura deg tusnakt di ddunit. Ma xedmen mačči les olympiades, ma xedmen l'UNESCO, toujours. Igmaḍ n l'UNESCO. Igmaḍ n l'UNESCO, ma xedmen les études, tizrawin. Tizrawin-nsen. Ma xedmen tizrawin, Lkebek yetteffeɣ-d toujours, yetteffeɣ-d dima gar tidak i iẓewren mliḥ di tusnakt, di ddunit. Tteffɣen-d d imezwura, deg umḍiq wis sin, wis kraḍ, toujours akkenni. Amek i selmaden daki, d abrid lɛali, d abrid i d-iwwin igmaḍ i wedrum-nsen. Ma nruḥ ar nẓer di tmurt, ur fhimen ara amek i ilaq ad slemden. Ɣas ruḥen-d ar da, ruḥen-d ar da, u wwin syaki. Imi daki s tefransist i nselmad, Izzayriyen ttruḥun ar Fransa neɣ ttruḥun-d ar daki. Ruḥen-d ar daki, meɛna ur wwin ara akken i ilaq. Wwin-t meɛwiji. Mɛad imi t-rran ar taɛrabt, rnan sɛewjen-t. S la traduction, s tasuqilt-nsen, rnan sɛewjen-t. Ur selmaden ara akken i nselmad daki. Ad nuɣal ama d adlis-agi-inek srid. Semḥ-iyi kan. Tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ, ayen akka d-teqqareḍ akkagi, tarrayt u kullec, ma nebɣa ad nsemmi tarrayt-agi, d ayen umi qqaren tarrayt s tzemmar unelmad, l'approche par compétence de l'élève, par compétence. Mačči akken i iwata i tt-sselmaden di Lezzayer. Mačči akken i ilaq, mačči akken i tt-fehmen, akken i tt-ɣran, i tt-ttarran deg unnar, deg uɣerbaz. Deg uɣerbaz, labud ma truḥeḍ ar uɣerbaz, d ayen nniḍen. Twaliḍ fehmen belli ilaq ad tefkeḍ leqdic i unelmad neɣ i ubulmad, ad s-tefkeḍ, ur s-teskanayeḍ ara amek ad iɣer. Timsirin, labud deg par compétence-agi, yella deg-s aḥric anda ad tawiḍ deg yiwen ubrid anelmad, akkenni ad iẓer s iman-is d acu tebɣiḍ ad s-tlemdeḍ. Lameɛna mačči di kullec. Llan lecɣal anda tzemreḍ ad txedmeḍ annect-a. Llan lecɣal anda ur tezmireḍ ara. Acuɣer? Labud tusnakt, ma tdemmer tusnakt, yal awal d tussna. D agaktay, concept, c'est mot concept. Anelmad ur yeẓran ara d acu d akerdis, c'est quoi un triangle. Amek ad tawiḍ deg ubrid akken ad yelmed ikerdisen, les triangles? Amek ad yefhem le cosinus, amek ad yefhem ayen d-iteddun ayen i yuɛren f ukerdis. Ur tezmireḍ ara. Ilaq ad yesɛu lsas uqbel, umɛad akken ad tawiḍ deg ubrid-nni, wa yernu ur s-tawiḍ ara kan akka. Yuɛer mliḥ akken ad d-tafeḍ iberdan akken ad d-yaf iman-is. Wannect-a di tmurt ur t-lemden, ur t-sfehmen yiselmaden. Mačči d iselmaden, wwin-asen-d, fkan-asen, ax, slemdet. Fayagi ad kemmleɣ deg wadlis-agi-inek i fi d-nettmeslay, izmamen-agi n tusnakt, ɣef temsalt n yimḍanen, donc les nombres. Tewwiḍ-d f acḥal, ad d-nini, n yizmamen, rebɛa yizmamen akkagi i d-iteddun ad d-ffɣen ar zdat. D acu i d-yewwi d amaynut ɣef wayen akka fi d-nettmeslay, ama di temsalt n la méthode, ama di temsalt, ad d-nini, n wayen i fi d-tewwiḍ di zzmamat-agi, d acu i d-yewwi d amaynut akka i wid iwumi theggaḍ adlis-agi? Idlisen akka akken i d-nniɣ di tazwara, heggaɣ-ten-id, labud bɣiɣ i twacult-iw di tazwara. Bɣiɣ ad ḥefḍen yes-sen. Acuɣer? Idlisen-agi zemren iselmaden ad t-sqedcen. Zemren daɣen imawlan ad t-sqedcen, nutni d warraw-nsen, ad ilin d lemɛawna. Imi ttwaxedmen akken iselmad yakan daki, tella tamsirt, ad sen-iseknen s imedyaten. Ɣas uriɣ-ten s teqbaylit, lameɛna imedyaten s yizwilen, s les chiffres. Tusnakt s timad-is d tutlayt. Ad iddem yiwen yessen ciṭuḥ n tusnakt, ad ifhem akk ayen akk i d-uriɣ deg uzmam-agi neɣ deg widak ara d-iffɣen. U yerna tseddaḍ-d ayen igerrzen daɣen, tseddaḍ-d amawal. Tseddaḍ-d iḥricen n umawal i tessexdameḍ di zmamat-agi. Meḥsub bab-is, ma yella ad iɣer, ad immager, d ulaqrar ad immager kra imeslayen ur ten-issin ara, neɣ ur yedɛin ara yid-sen, yezmer ad yuɣal ar umawal-agi, i wakken ad ifhem d acu d les mots concepts i tesxedmeḍ, d acu d imeslayen i tesxedmeḍ di temsirin-agi. Acu kan amawal ur t-id-uriɣ ara deg udlis. Ǧǧiɣ-t, ǧǧiɣ-t i yiman-is. Iman-is. Win i yebɣa, ma d amawal n Remḍan Ɛeccab d Masli Ham d Ḥend Saɛdi, yella deg l'internet. Win i yebɣan ad t-id-yawi si l'internet, ad t-id-yawi. Acu nekki, ma ad d-sekneɣ lḥaǧa, ad s-iniɣ timarnit. Yiwen ur yessin ara acu d timarnit. Ad iẓer deg umedya, yura-d 10 s uzamul-nni n timarnit i nessen yakk. 10, rnu-yas 8, yefka-d 18. Ad ifhem belli izamulen ur mgaraden ara, yiwen-nsen, ama di trumit, ama di teqbaylit, ama di taɛrabt. Kif kif-nsen. Ad iẓer d winna, ad ifhem timarnit d acu-tt. L'addition, lǧameɛ s taɛrabt. Fehmeḍ? Donc, deg temsirin yella kullec. Ḥaca anda akken i ẓriɣ, wwiɣ-d ciṭuḥ amaynut, rnuɣ-d dinna. Ar taggara n temsirt ad t-id-aruɣ s teqbaylit, ad t-id-aruɣ s tefransist. Lameɛna anda yella kullec deg imedyaten, yezmer lɛebd ad ifhem, ad iẓer d acu, f wacu i d-heddreɣ. Ad kemmleɣ kan f udlis-agi. D adlis ad d-yawin aṭas lemɛawna i imawlan deg uxxam. Acuɣer i s-semmaɣ azmam? Azmam, c'est le cahier. Cahier. Ad arun fell-as. Llan iluɣma, les exercices, ad arun f udlis. Llan wuguren, les problèmes, ad arun f udlis. U di taggara, bien sûr, sxedmeɣ tapidagujit, ad bduɣ s wayen i isehlen, u ad ttariɣ s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, ama wwḍeɣ-d ar wayen i yuɛren. Yezmer lḥal, yiwen unelmad ur d-yettarra ara akken iwata i sin neɣ tlata wuguren, les problèmes ineggura. Xas, widak i yuɛren mliḥ. Mačči d win i d iswi. Ma ad taruḍ adlis n tussna, ilaq ad iwulem i yakk inelmaden. Win i iḥercen, ilaq ad yaf ayen ara t-isxedmen, kam wiki ineggura-agi, i nutni. Win i yesɛan iɣeblan deg tusnakt, ad yaf iman-is, parce que ibeddu-d s wayen i isehlen mliḥ. Umbeɛd taseddart, taseddart, ama yewweḍ ar wayen ur yeshilen ara. Tella temsalt nniḍen dɣa tegreḍ tamawt a Naṣer ɣef wayen i nwala di zzmamat-agi-inek. Tella temsalt n tusnakt, d acu tcuddeḍ-tt-id diɣen ɣer temsalt n yidles. Yella wanda d-tefkiḍ imedyaten deg yidles-nneɣ. Xaṭer yella yezmer bnadem ad d-yefk imedyaten n wayen da nniḍen, acu kečč tferneḍ, temmeslayeḍ-d ɣef temsal icudden ar yidles-nneɣ. Dɣa llan kra akka imedyaten i yezmer ad ten-id-nefk akka tura. D tidet a Ǧamal, nekk d ayen i yi-iɛeǧben mliḥ deg udlis-agi-inek, win yellan di tmurt, ur yeffiɣ ara si tmurt wakken ad yissin tusnakt. Ayɣer tusnakt nettwali-tt di yal ass, nettwali-tt, nettidir-itt yal ass, deg yexxamen-nneɣ, di berra, di lxedma. Ad wen-d-fkeɣ kan yiwen amedya-agi yellan deg usebter 43, amedya 8.3, yenna-k deg Mdawruc, yiwet n temdint di Tmazɣa, di Lezzayer, qrib ar Qsenṭina, ssuma n uṭaksi yettbeddil ilmend n teɣzi neɣ n tewzel n ubrid. Wagi yessen-it akk. Akka. 2 ikilumitren imenza ttwaḥsaben s 20 idinaren. Ma d wiyaḍ ttwaḥsaben 15 idinaren i 1 ukilumitr. Yuba, yedda deg uṭaksi. Yuba yelḥa 8 ikilumitren deg uṭaksi. Taggara yefka-yas 500 idinaren i bu uṭaksi-nni. Yerra-yas-d ṣṣerf. Ihi, anta tazrart? Yefka-d Mass Ṣabiḥ tifrat, rebɛa tefrat, d acu yiwet kan deg-sent i iṣeḥḥan, yiwet gar tezrarin-agi i iṣeḥḥan kan, iwulmen i ṣṣerf i d-yefka unehhar, i d-yerra unehhar i Yuba. Atan mačči d akayad i nexdem. Mačči d akayad, wakan d amedya, wakken ad teẓrem belli am imawlan, am unelmad, am iselmaden, gren, kecmen deg ulaɣmu-agi ɣef amek i ḥettben medden, neɣ amek i semḍanen idrimen akked d wayen d-yettuɣalen d ṣṣerf. U yerna, d amedya kan. U yerna ma deg yismawen, dagi tudreḍ a Naṣer Meddawruc, neẓra tamdint ideg i d-ilul Afulay, Apulée, Apulée de Madaure, tefkiḍ diɣen imedyaten nniḍen, mačči d yiwen ahat i wakken ad t-id-nader, anida d-temmeslayeḍ ɣef igeldunen imeqqranen n Tmazɣa, ama d Yuba wis sin, ama d wigad nniḍen, Faḍma n Sumer diɣen, ama nezmer ad d-nini di tallit nniḍen, yal tikkelt tettakeḍ-d izamulen. Ssebba n wayagi d akken i wakken ad tjebdeḍ anelmad, i wakken ad iwali iman-is am akken am temrayt n tutlayt-is, ad iẓer iman-is mačči d aberrani i wayen i yeqqar. Yani, aql-aɣ nekcem deg tpidagujit mliḥ tura. Rabud deg akken anelmad ad yaf iman-is deg uɣerbaz, ilaq aɣerbaz-nni ad s-yettemcabi tazwara. Akken anelmad ad yaf iman-is, ilaq ad yettzuxxu s iman-is. Ayen imi neqqar s tefransist l'estime de soi. Ilaq ad yesɛu l'estime de soi ɛlayet. Akken ad yelmed akken i ilaq deg uɣerbaz. Nekki seddaɣ-d akk wiki, akken nniɣ, aqbayli neɣ amaziɣ ad iḥulfu iman-is belli meqqer, meqqer mliḥ. Tamazɣa s annect-ilatt ur txuṣṣ ara. Rabud wekniɣ, akken i d-nufa aɣerbaz ar tura. Ciṭuḥ, sahat ibeddel ciṭuḥ. Ulac akk rriḥa-nneɣ. Am akken d irbiben. D irbiben, ulac akk rriḥa-nneɣ. Nekki serseɣ deg anelmad deg temɛict-is n yal ass. D-heddreɣ ɣef taddart-is, heddreɣ-d ɣef umezruy. Heddreɣ-d ɣef tqucac n idurar-nneɣ, acḥal taqacuct n idurar-nneɣ, d-heddreɣ ɣef yennayer, d-heddreɣ ɣef tefsut, d-heddreɣ ayen i yettɛic akk anelmad di tmurt n Leqbayel. Wagi ad rnuɣ kan s awal-ik, annect-agi merra, imi tusnakt nettidir yis. Akka, imi nettidir yis. Dɣa iɛǧeb-iyi yiwen umedya nniḍen, wagi daɣen aql ad ten-yeɛǧeb i kra, deg usebter wis 29, anda d-temmeslayeḍ ɣef Lmulud yetturaren ddabex. Medden akk ẓran aṭas n warrac i iḥemmlen ddabex-agi. Akka, yetturar ddabex uḍar di terbaɛt n At Dwala. Di yal temlilit, asleɣmay-ines yeskazal-it. Lmulud irbeḥ tlata tneqqiḍin ma yewwi-d iswi. Ma d-yawi iswi. Akka, snat tneqqiḍin ma ameddakel-is yewwi-d iswi. Akken ad s-nkemmel ma yehwa-yak. D ayen ur neffiɣ ara i tilawt n uqcic-nni, anda i yezmer ad iwali iman-is, ad iḥseb ayen d as-yehwan. Ana ka d-yenna Ǧamal ɣef umezruy, ɣef Yuba wis sin, Yuba amezwaru, ilaq amezruy-nneɣ. Annect-agi akk merra, qqaren-as, yesɛa isem di tpidagujit, neɣ? Mi ara d-nemmeslay ɣef idis, udem adelsan daxel n tussna nniḍen. Yani, c'est de l'interdisciplinaire i s-qqaren. Meḥsub ad teskecmeḍ ayen i yellan, wayen, les référents historiques d'une autre discipline, ad teskecmeḍ amezruy di tusnakt. Ayen i k-d-ibanen meḥsub yemgarad, keččini ad as-d-tafeḍ abrid i wakken ad ten-id-tesdukleḍ. Dɣa tarrayt-agi nezmer ad nesmekti kan akka diɣen tajmilt, diɣen i Ḥmed Saɛdi d wiyaḍ nniḍen i yuran tusnakt s wurar, ula d nutni sxedmen annect-agi, les référents, axaṭer d-naf timucuha deg-sent, d wala deg yismawen, Briruc, ar tagra, i wakken-nni, dɣa d tidet, anelmad ur iteffeɣ ara i tilawt-ines. Mi mseḥraj ay d-rrukin awal dagi, ssemḥeḍ, meqbel ad d-yini awal-is, Deg wayen, deg urar s tusnakt i yura, tusnakt s wurar. Tusnakt s wurar, smeḥ-iyi. Tusnakt s wurar-agi, donc, yura-d fell-as Ḥend Saɛdi, dagi di tezwart, awal lɛali, isedda-d awal, neɣ ticcert, neɣ aḍad n Muḥya deg-s. Mi ara nɣer akkagi, nekk ad qqareɣ akka timucuha, akk ismawen n yimukan-agi merra n ccbaḥa-nni akk n tsekla-nneɣ, neɣ n yidles-nneɣ, d Muḥya i s-t-yerran. Donc, tajmilt-nsen akken ma llan, uklalen. Ad nuɣal s isteqsiyen kan. Donc, dɣa, amek almi s-tekkreḍ i usenfar-agi? Ahat yella wayen yella umi tefkiḍ, yessenṭeq-d idlisen-agi inek i d-turaḍ. Neɣ wigad i d-yefkan ṛṛay-nsen ɣef kra, tbeddleḍ kra, terniḍ kra. Hata. Uqbel kan ad d-rreɣ waka, imi d-tesmektaḍ Muḥya, Muḥya yella daɣen deg yiwen ugur. Muḥya, ur nezmir ara ad d-nesmekti ara Muḥya. Di tazwara, nekkini, llan aṭas iselmaden daki yid-neɣ d Iqbayliyen, llan aṭas mi nniɣ, aql-in ad bdiɣ tira ɣef, ma tqedcem yid-i akka, mais Allah ɣaleb, nettazzal deffir lweqt n wakud di tmurt-agi, nnan-iyi-d, ih, umɛad, bon, mais maɛlic, ddiɣ-d akka. Ddiɣ-d ciṭuḥ akka n ubrid, umɛad ḥeṣreɣ deg, llant tiswiɛin anda ḥeṣreɣ akka ciṭuḥ, kra n wawalen, kra, bud, nekki ur xeddmeɣ ara tusnakt akka i tesdawit. Xeddmeɣ tusnakt i ugrud. Ilaq yal awal textireḍ akken i ilaq. Ilaq ad yili fessus. Ilaq ad ilin aṭas les cas particuliers, aḍaḍen unfilen. Ur ilaq ara ad ilin aṭas. Ma llan aṭas, d aɛewwiq. Zemrent ad s-ɛerqent. Ad s-tɛerqeḍ abrid i ugrud. Agrud ilaq yiwen ubrid kan akka, s leɛqel, s leɛqel, akken i d-nniɣ taṣeddart, taṣeddart, ama yeḥfeḍ. Ufiɣ-d uguren akka, uriɣ-as i Mass Remḍan Ɛeccab, uriɣ-as i Mass Kamal Buɛmara. Ad nesmekti kan Kamal Buɛmara, netta i igan tazwart, la préface i wadlis-agi. Uriɣ-asen, rran-iyi-d, mais qedceɣ aṭas nekki d Kamal Buɛmara. Qedceɣ aṭas yid-s, imi netta d tafellaḥt-is, nekki mačči d tafellaḥt-iw. Kkiɣ ur ttnurfaɣ ara deg teqbaylit neɣ deg tmaziɣt, mačči d tafellaḥt-iw. Netta d tafellaḥt-is. Ttaruɣ-as, ma sɛuɣ ugur, ttaruɣ-as i netta, s-iniɣ amek i ilaq ad xedmeɣ, yettarra-yi-d. Ɣas ur yestufa ara, yiwen ur yestufan ara, yesɛa leqdic ameqqran, ẓram yessufeɣ-d, mačči amawal i d-yessufeɣ netta, yessufeɣ-d dictionnaire, mačči kif kif. So, ttaruɣ-as, yettarra-yi-d, u yella aṭas lecɣal d netta i t-id-ixedmen deg tazwara. D'ailleurs, as-iniɣ tanemmirt-is tameqqrant. Mi tettheggiḍ akka idlisen-agi merra, d wayen yellan deg-sen, tusnakt-agi, anadi, aseqsi medden merra, ahat llant kra, ugaɣ llant kra n temseḍsa, neɣ askeɛrer i teddreḍ, mi tettheggiḍ akkagi timsirin-agi, mi tettheggiḍ akk iluɣma-nni akk merra i d-yeddan deg udlis. D ṣṣeḥ, ẓriɣ, nniɣ-awen-d, timsirin-iw d iluɣma i sseqdaceɣ daki, i d-rriɣ, ur t-id-rriɣ ara, mačči d la traduction, d tasuqilt, l'adaptation. Imi rriɣ-ten ar tmurt n Leqbayel. Lameɛna, imi ttaruɣ timsirin-iw s teqbaylit, ufiɣ-tent akken axir n tidak i uriɣ s tefransist. Tikwal daki deg uɣerbaz daki, di Kanada, ad ẓreɣ tamsirt-nni, as-iniɣ awa, taki ur yi-teɛjib ara, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ tin-nni i uriɣ s teqbaylit. Acu kan, ǧǧiɣ-tt s teqbaylit. Umbeɛd, bon, ttarraɣ-tt-id, nekk aql-i xeddmeɣ tamsirt d igerdan-iw. Umbeɛd ttaruɣ s tefransist, mi nettat tura s teqbaylit. Yiwen wass, hedreɣ-asen s teqbaylit. Amenḍer, ma yella wid ak-d-ifehmen, meqqar daxel llan inelmaden ifehmen neɣ ulac? Ur llan ara deg tserkemt-nni iqbayliyen. Hḍeṛ-asen s teqbaylit, umbeɛd qqimeɣ ttaḍsaɣ weḥd-i kan. Illa waya, tanemmirt. Ad s-inin aselmad-agi neɣ mazal-it di tmurt-is, waqila. Tafekka-s kan i yellan da. Acu tebɣiḍ ad d-iniɣ? Tidet, tidet. Tella temsalt nniḍen, a Ṣabiḥ, tamsalt-agi, yeɛni, bab-is tura ma d-iga adlis, d ulaqrar, nenna-d seg llina keččini tebɣiḍ i widak ilemden akka deg uswir-agi alemmas, dagi tesɣarayeḍ les secondaires, di tmurt-nneɣ nezmer ad nini akkagi d widak ay ikecmen deg iseggasen imenza n lycée neɣ taggara n le CEM, akken neqqar akka, di le moyen. Waki aseggas amenzu n uɣerbaz alemmas. Aseggas amenzu n uɣerbaz alemmas. Wissen ma d agella, llan wigad ahat i temmeslayeḍ ar dihenna, i wakken-nni, wissen ma zemren ad sqedcen adlis-agi, wissen ma d agella, neẓra tella tuddsa-agi, le HCA ahat, i yesɛan akka cwiṭ n ttawil, i wakken ad tessekcem ahat adlisen-agi deg uɣerbaz, wissen di temsalt-agi ma yella kra i k-id-yuɣalen n ṣṣut. Urɛad, llan imeddukal akka i d-ihedṛen f l'HCA, nedda ssnen dinna di l'HCA i d-ihedṛen. Tura urɛad, urɛad sɛiɣ, mais d ayen i ssarameɣ, nekk i ssarameɣ iselmaden ad sqedcen, wa iderren fell-as. Amek i t-ufan, acu ixuṣṣen, acu yelhan, d ayen i ssarameɣ. Lameɛna ara d-iffeɣ kan umezwaru-yaki, ttṛaǧuɣ ad d-ffɣen i ṛebɛa izmamen imenza, d nutni i iwulmen i useggas amenzu n uɣerbaz alemmas, i CEM. Donc, première année n CEM, ṛebɛa yidlisen-agi imezwura i nutni i t-id-uriɣ. Alors, ttṛaǧuɣ ad ilin ṛebɛa-yaki, akken ad ẓreɣ yella yiwen akken yura-yi-d deg Uqbu, yenna-yi-d ad t-nesseqdec. Ma ruḥeɣ ɣer tmurt, ad ruḥeɣ ad s-t-awiɣ. Mebla lemzeyya. Mazal ɛad ur d-ffiɣen ara. D leqdic, wagi d leqdic i, ad k-d-iniɣ d leqdic i yuɛren. Aya, n uɣezzif umecwar-is. Uɣezzif, imi uɣezzif. Naṣer? Tmeslayeḍ lina ɣef unuɣen-nni yellan deg udlis akk merra. Tebɣiḍ ad tmeslayeḍ fell-asent, neɣ? Ɣef kra nemmeslay-d yakan ama ɣef izumal akka, neɣ izamulen, nezmer ad d-nini les symboles i tesxedmeḍ. Nemmeslay-d ɣef Faḍma n Sumer, nemmeslay-d ɣef igad nniḍen. Wigin newwi-d akka kra n umeslay fell-asen. D acu kan, deg usteqsi ahat ad nuḥawec akka ɣer i taggara ɣef adlis-agi. Ass-agi turiḍ-d ṛebɛa yizmamen, d ayen ibanen akka i d-nenna, tessewjadeḍ i wigad nniḍen. Wissen d acu n yiswiren i tqesdeḍ i wakken ad ten-id-txedmeḍ. Wissen ma ad yili ahat isya ar zdat uxemmem ahat i uselmed dagi. Axaṭer neẓra dagi llan kra n iɣerbazen, llan xerṣum sin iɣerbazen i yesselmaden akka tutlayt n teqbaylit. Wissen i wigad n dagi ahat yella kra akka n ttawil i wakken ad sxedmen adlis-agi-inek. Nekk s timmad-iw lliɣ di Inas. Yella di Inas, Naṣer. Deg sin yid-neɣ nella di Inas. Asma ruḥ abud di tmurt i d-iffeɣ, asma ad ruḥ ar tmurt, ma ad d-awiɣ yid-i, ad sen-fkeɣ yakk, ma bɣan ad slemden yes. Acu kan, uriɣ-t deg lkuntekst n teqbaylit, n tmurt n Leqbayel, d Tmazɣa. Ur iwulem ara mliḥ i ugrud n daki. Acu zemren ad sqedcen, imi même daki, ilaq ad ḥefḍen ɣef tmurt-nsen taqbaylit, neɣ ɣef Tmazɣa. Azmam-agi mačči d win ad tesxedmeḍ deg uɣerbaz n da. Labud tamɛict n daki, ilaq-as azmam i yuran ɣef temɛict n da. Temɛict n da. Acu, agrud aqbayli, ilaq-as ma iɣar akka yiwen ubrid di ddurt, oui, ilaq-as wakka akken ad iɣer ɣef teqbaylit-is, ɣef tmurt n Leqbayel. Acu kan win, nniɣ-ak, ma Ur ilaq ara ad xedmeɣ akken i xedmen di tmurt-nneɣ. Win i yettɛicen daki, ilaq adlis ad d-ihedṛen ɣef temɛict n daki. Daki. Akken ad yaf iman-is. Lbud, iswi aneggaru, ilaq agrud ad yaf iman-is. Am akken d-rnuɣ kan s awal-ik, mi d-yenna akkagi, arrac n dagi ad ɣren ɣef tallit-nsen, ɣef tilawt-nsen dagi, deg uɣerbaz n INAS, iswi mačči akken ad ɣren ɣef dagi, wakken ad issinen cwiṭ, ad sɛun cwiṭ n tmussni ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef wayagi iluɣma-agi ad asen-lhun. Mačči kan dagi di Québec, zemren daɣen ula di Fransa, di l'Afrique du Sud, di Marikan, anda llan wigad yebɣan ad ɣren taqbaylit, s ayen i d-nniḍ akka tura, les référents culturels, n yidles n tmurt. Ayɣer? Axaṭer win i d iswi. Ma rriɣ-k-id alma d aseqsi-agi ɣef udlis, yakk d iselmaden, d acu ara tiniḍ i yiselmaden n tussniwin nniḍen, mačči n tusnakt kan, neɣ ma ula d tusnakt, ma llan bɣan ad arun ɣef tusnakt, yecba-d Rebbi tawwurt telli. D acu ara sen-tiniḍ i yiselmaden-agi nniḍen, n tussniwin nniḍen, i yebɣan ad arun idlisen i yinelmaden, neɣ iɣerbazen, ɣef tussniwin-nsen? Ad d-rreɣ f useqsi-k, u ad d-rnuɣ yiwen ar taggara ciṭuḥ kan akka. Ad sen-iniɣ i wiki yebɣan ad d-yarun, akken ad d-taruḍ i ugrud neɣ i ubalmud amecṭuḥ, ilaq ad tiliḍ d aselmad. Ur ilaq ara kan ad tiliḍ d ussnan. Taki tazwara. Lameɛna win i yebɣan ad d-yaru f tussna, ilaq ad d-yaru f tussna s teqbaylit. Iselmaden daɣen i yebɣan, ilaq ad d-arun. Ma kukran ciṭuḥ n tutlayt-agi, nekk ur lliɣ ara ttaruɣ s tutlayt taqbaylit. Di tmurt ur lliɣ ara ttaruɣ. Lliɣ ssneɣ tabeḥbuḥt, tin imi qqaren tabeḥbuḥt. Lliɣ di tmurt, asmi lliɣ di tmurt. Ur lliɣ ara qqareɣ. Ami d-ruḥeɣ ɣer tmurt-agi, acḥal taya, 10 snin akka, deg wasmi qqareɣ ungalen s teqbaylit. Acu kan, deg wasmi bdiɣ ungalen s teqbaylit, ur sen-serrḥeɣ ara. Ǧǧiɣ i wiyaḍ. Ih, bdut kan. Tanemmirt tameqqrant, Ṣabiḥ. Awal, wi yufan wakken ad yiɣzif akteṛ ɣef temsalt-agi, axaṭer tamsalt yesɛan azal ameqqran. Am akken ttmektiɣ-d yal tikkelt tabrat-nni n Dda Lmulud i Muḥend Azwaw ɣef tmussni, anda i s-yenna: ɣas tamussni taqdimt d awraɣ yuli uɣebbar, kkes-as aɣebbar-nni, ad d-iban wayen yellan deg-s d tamussni. Awal d tmeslayt n teqbaylit, n tmaziɣt, tessawaḍ-d ama d idles, tessawaḍ-d ama d tamacahut, ama d asefru, ama d ayen nniḍen. D acu ass-a tessawaḍ-d tussna. Yewweḍ-d lawan i wakken ad nemmeslay, i wakken ad d-naru ɣef tussna di yal taɣult, di yal tamsalt, axaṭer tezmer-asent akk, tezmer ad tent-tɛebbi i merra. D wagi zemreɣ ad iniɣ i d izen ameqqran n wigad akk i d-yettarun ɣef tussna, am Ṣabiḥ ass-agi, am Farid Rabia i d-yuran melmi kan tusnakt i yimɣerbizen deg 2016-nni, d wiyaḍ nniḍen akk i d-yettarun ass-agi, ama ɣef tfizikt, ama ɣef takrura, la chimie, d wayen nniḍen, d wannaren nniḍen, d wagi i nezmer ad nini d izen ameqqran. Ula ɣer ɣef tenhert. Ula ɣef tenhert. Ula ɣef tenhert, amek ad teɣreḍ, amek ad tesɛeddiḍ akayad-nni, amek ad teɣreḍ abrid. Ilaq asent-teg Rebbi i kullec ass-agi taqbaylit, axaṭer tezmer-asent akk, ur telli ara tutlayt taɛibant neɣ tutlayt ur nbedd ara ɣef iḍarren-is. Ass-agi tezmer-asent akk i temsalt-agi, i temsal-agi. Tanemmirt i tikkelt nniḍen i Ṣabiḥ At Yeḥya, Ṣabiḥ Yaɛisi, i yellan d inebgi-nneɣ i wass-agi. Nessaram ad tiliḍ d inebgi-nneɣ i tikkelt nniḍen, ahat ad d-nuɣal ɣef yizmamen nniḍen ara d-taruḍ. Tanemmirt i Naṣer Uqemmum i d-iqqimen yid-i ass-agi di tedwilt. Ad nemlil di tedwilin nniḍen d ayen ibanen. Tanemmirt i kunwi akk i d-iqqimen yid-neɣ. Ad awen-nṛeggem ad ilint tedwilin nniḍen, uṭṭun nniḍen, deg wayen uran. Ar tikkelt nniḍen.